may tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adungdungan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, anya pay lati aramidom si Karante, apay adi ka agdigos. Nasapa pa'y mat Dolores bakit? Apay nga agapura ka. Di mo't imbagak kang kaadyak kayat timala daw. Si kakit di man. Ada na patag nga ibagak iti kapsat ko. Isong agawaam, tapno da tayo ti kasapaan. Di ipagamtukin ko na nung sumangpot tayo ijay. Saan nga rod amabalin amang agtidad dumat ibagak kang kwa. Ay, kita ma. Di ka umut-utang iti kwarta. Amumut asaan tayo pa'y anak kabayad iti utang tayo kadakwada. Asino tinang ibagak kang nga umutangak? Palagiplaeng bakit? Narigat ti makautang. Nang runa noon pangalaan iti pagbayad. Sa anak nga umutang, agpatulong aklaan kang kwa. Agasam man manang Monica, dakkel tinagbaliwan ti balayo. Bunga day tati sakripisyo mi nga agasawa ading ko. Nalawa pa'y ti farm yung manang. Kas na talaga no nagagat, kan amo ti may sa atao ti pangus-usaran na iti kwartana ading ko. Amangan kit dino kayat ti apagadalan ti kaanakan nyo manang. Ha? Baknang kayo mat ni Manong Arnold, kabailan nyo ti mang paadal. Kasaritak pa'y ni Manong yung no anyang mo ti maibagana. Madimot ano siya klaang ti agdesisyon. Tapno adamot la ang mga sikaso kada kayo no lumakay kan bumakit kayo Laglagi pa nyo nga awan anak yo manang. Ay nawaw, ammo mi madayta. Ammo mi nga awan anak mi. San amasapon nga iparupam kada kami. Dagiti laangan kaanakan nyo tinamnamaan nyo ang mga sikaso kada kayo manang. Isong agpanunot kayo anaimbag, narigat ti agbabawi iti udi na. Unay kamatan, Dolores. Anyat pa nagkitam kada kami aya. Awan panunot mi. No kasta nga rod, tulungan nyo dagiti kaanakan nyo. Iti kasta, tulungan da kayong tumot no da kayo ti agkasapulan. Kas nakunak itay, pagsaritaan mi pa'y iti asawa. Panunutan mi pa'y anaimbag day taabanag. Pagtrab-trabaho am itarante. Kas iti sigod manaw, makipaspasadak latta. No adda gayab, makitang danak. Amangan kunak no kaya't mukid di tagtrabaho iti farm me. Adda mat trabahador yung manaw. Pumanawan ni Manong Elvis into no mayabulan. Agbirbiro kami iti kasukat na. Kaya't ko amanaw, manuti sweldo iti may sabulan. Minimum lang ta Ngamno kaasin na kat mayat titaray iti negosyo. Nayunak to. Siya kundi alain yung manaw. Kaya't kulaunay. Ngamistein ka, no bilang. Ay no, okay lang kanyak manong. Tinapatag, kitad na pagtrabahwak. Ibagak to nga rod ken ni Manang Mumunika. Tapno saanan nga agbiro kiti sa bali. Nakita akin na sarita na kani Manong Arnold, idi adda tayo ije balayda. Uwan bakit? Anya imbaga na kang kangay. Agtrabahwak iti farm da inton umay abulan, bakit? Ay hinawaw, asino tinang ibaga kang kaamabalin mo ti agtrabaho ijay? Desisyon ko mo't, bakit? Agsaludsud ka pa'y matkanyak Di ka agdisdesisyon asi kalaang. Nang runa pa'y kat maditi pa nagsasao ni Manang Monica kanyak itay. Kanya timbaga na king kaya. Imbagak laang mat apagadalan na dagiti kaanakan na. Taadong mat kwartada. Ngam pagpanunutak pa'y kunanaki din. Ay nawaw, apay ngamin nga ipasam ti responsibilidad ta, kadagiti anak ta. Narigat kit di amasit ganda di ama ng Monica Bimak nang laang. Kastamot tanti ipakpakita na. Di na panunutan nga awan anak ta. Asinot namnamaan da nga mga sikaso kadakwada nga agasawa no kumapsot dangay. At damot kwartada. Kabailan da timang tangdan iti uray mano a caregiver no kayat da. Hay basta, ibabawim da jay. Ibagam kini Manong Arnold nga adda sa bali a pagtrabahwam. Di mo man kontraan ti planok si ka Dolores. Agtrabaho aki jay, tapno da gastusin dagiti ubing.
Tapno saan tayo amang namnama ititulong ti sa bala tao. Ay saan? Siyak ti masurot. Ibabawim da jay kunakmanan. Agsapol kalaangan iti sabali a pagtrabahwam. Kumusta nga iti birthday ni Manang Mau? Agbabawi ak nga rod anapan anti Tasha. Ay nawaw, apay mat. Wan ata jak magustuhan ti panagsasauday di akabsat ko. Narigat paikit di amasitgan. Bimak ng laang, as jay matan ti ugalyan na. Nagpatulong ka kenkwana ay Wan, imbaga kapagadalan na ti kaanakan na, ngam agdwa-dwa ki din. Madlaw adi na kayat. Amangan no sa balay ti panagawat mo iti imbaga na. Talaga kit di nga imot da ah. Di da panunutan adumtang to ti aldaw alumakay kan bumakit da nga agasawa. Asino tinamnamaan da nga mga sikaso kadakwada ngay? Ay si kakidi mabalasan ka. At damot siguro plano da nga agasawa Adan to aldaw dagi jeng agasawa kung naktumat. Saan lang amay may sa ti aldaw? Di daam mo ti mangibingay iti bindisyon anaawat da. Para makita ah. Urayam ngamin ti ibagada Madimot ngamin noon una am ida kaanakan. Saanin matuloy ti nagsaritaan ta, Arnold Lakay? Anya nagsaritaan ta bakit? Ti plano ta amang paadal kadagiti kakaanakan ta. Nay, apay ngay. Nagsaritaan ta mo't may papaniti da ita abanag. Plastik met gayam da akabsat ko. Tila istoryaan na may papan kadata. Anya? Makapadismaya ti tumulong iti tao akas jay ti galad na. Isut agkasapulan iti tulong, isupay tinatangsit. Kasla na singpot mo tikabsat mo no makisarsarita kanyak. Ay na agin-agin laang dayjay. Ay, makapaasarket di Di na paymat ngamin urayan ti desisyon ti tao sakbay nga agsao. Anya ti marmaritis na ya. Di ta kano ammo ti mangibingay iti bendisyon a mauawat ta. Imot ta kano, ket awan met anak ta. Awan namnamaan ta ang mga sikaso kada ta inton kumapsot ta. Ay, naglukon. Nagadupay ti istorya na kadagiti kakabagyan mi. Nagsakit ti ulok amang pampanunot lakay. Apay matakas ta tikabsat mo. Jakman amukan kwa na. Di na panunutan nga adumat ti sakripisyo ta. Tapno laang mapasaya at ta tibiyag ta. Imawag ni Manang Monica, kat saan da kano at tumulong. Wen tanadismayada iti naramid mo. Di ka man agsao, akas laamom ti mapaspasamak si Karandi. Asino ti maayatan at tumulong iti tao akas ken ka plastik. Mapan mo kit di marmaritis kadagiti kakabagyan nyo nga imot ti kapsat mo. Naa, Iso aday ta, imbis at tumulong da, hawanen tanadismayada ken ka. no di da kayat ti tumulong, di saan laang. Saan damot anam namaan nga agtrabaho kay Jay. Nakasarita ko ni Manong Arnold. Ibabawim ko na lang aruden. Awagak ni Manong Arnold. Ibagak nga agsapol kay ti sabali. Tadi mo kayat ti agtrabaho Jay. Ay nawa, nung nasakit tinaka mo kadakwada, di nakiramraman ta trabaho day jay. Siyak ti asawam. Kapsat ko ni Monica. Iso asyak nga ron ti agdesisyon para kang ka. Makamo kamot nga ron ngagtrabaho. Ano ka, Dolores? Apay akas ta tilangam. Ay, agparikutak nga ron ante. Ay nawaw, anyat pagparparikotam aya. Kwarta ti parikot mi ita. Narigat ti agpaadal iti kolehiyo ante. No saan ko mga minakas jay ti inaramid mo, di tumulong ko mati kabsat mo. Di man ipalagip day ante. Agraman ni Randy nga asawam, di mo pinalubusan nga agtrabaho iti farm damanang mo. Wan ata imot da mo lang. Ay na, kaanakan, iti kasta nga inaramid mo. Saan adamanang mo tinapukawan, da kayumot laeng iti asawam. Kaya't dagitan naktatag sardeng agiskwela. Ay nawaw, apay nga agsardang dangay. Tawanan ka no ti kwarta tayo. Isu nga rod ama kitang tangdan tatapno ada pagadal da. Kasano ko ma, kat kurang ti mait-itid ta kwarta kadakwada. Asino matisan asumadot no kastalaang. Kat, basol ko. Wen, basol mo. Naa, Basol mo. Tano saan ka kumaanak ap-apa.
No saan mo dinadal ti plano ng agtrabaho iti farm damanang Monica? Saan kuma mapasamak ti kastoy? Saan tayo kumaparikot ti kwarta? Awan basol ko. Basol daman ang Monica ah. Pangasim man. Di mo ipulagid iti sabali taam mong abasol mo med. Siyak gayam ti pabasulan day a Dolores. Abay, at damanan napasamak bakit? Parikot da ka nung arud ti kwarta. Awan trabaho daya. Ay, jak man mo. Basol matlaang ni Dolores ah. Di na pinalubusan nila kay na nga agtrabaho iti farm ta idi. Dinaibaga ni Dolores kanyak, kat adda ka no pagtrabahuan nila kay na. Ay, patpatsim mo ti ibagbaga day di akabsat ko lakay. Nasakit lang tinakam na kanyak. Iso akas jay ti naramid na. Imbes ada tayo tagtitinulong. Kasano nga agtitinulong tayo no addamat may sa managing bubukod. Agasam ngay. Nag-out of country gayam dagito yung agasawa. Asino manan bakit? Asino kumapay ngay, tikapsat ko nga imot ah. Ay nawaw, aging ga ka di ita? Kasla di mo mo't ammo tirigat ang nagdalaran da, tapno mapasayaad da ti biyag da. Hay basta, kagurak launay dagita at tao. Numadanon ti aldaw nga isuda ti agkasapulan. Di danam naman. Huston, agsardeng kan. Responsibilidad ta timang paadal ka dagit anak ta. Kita aman ti ladawan nga impos da. Kabailan da ti aggastos iti dakkel tapno makapasyar da iti abroad. Ngamno siyak ti agpatulong, awan pulos itid da. Saan nga inted ni Manang Monica ti kayat mo? Tadagas dagiti rumrumwar iting iwat mo. Sikat inang dismaya kadakwada. Ramanam day to'y Dolores. Chocolate mat day tan ti Tasha. Alaam tamay sa abar, taramanam. Anyat makunam. Naimas ka day. Naimas, antay. Naggapuan day ti a chocolate. Inted ni Manang Mumunika. Ah, anya? Nagpasyar da kan lakay na ijay Japan. Kat day tati pasarabo da kanyak. Makapawan ganas mat antay. Ay na, si kaki di mo. Awan madlaw yu ay antay. Anya kumangay ti madlaw may. No maipapan iti out of country da. At the budget da. Ngam no maipapan kada kami. Uray piso. Awan may tulong da. Ay, mangrugi ka man ako na kung kaanakan. Nabayagan day ta nga isyo. Ag-move on ka kadimutan. Responsibilidad yaw ti mang paadal ka dagiti anak yaw. Di yun namnamaan ti kwarta, ti sabali ataaw. Mga laaksamot iti babaunan ta alakay. Si Kaman, Tapno addaman aglaba, agluto kan agdalos matlaang. mabalin na tamat bakit? Uray may salaang ah. Wala kay, may salaang ti alaang. Una, tanapig sa tapay mo. Amok day talakay. May salaang tapno adda katulungak dito'y balay. Un kaya, planok mo ti agnayon iti negosyo. Anya manan a negosyo, tinapanunot mo. Poultry farm kuma. Mabalin mo lakay, tapno makaurnong tamulaang. Agurnong ta iti ibayad ta iti caregiver ang mga sikaso kadata, inton lumakay kan bumakit ta. Tapno awan maibagbaga ti kabsat ko. Isong agmamalas tayo, takas tangamin tug ugalyam. Naa, anyat basol ko aya. Nakitak timpos mo iti Facebook. Ure di mo ibaga. Amuklatan at ikabsat mo, tipat patamaam. Ay nawaw. Awan mat di nakamat ko anagan iti dayjay apos ko kat. Kan may sa shared post lang mat dayjay. Idilit mo day japos mo na eh. Saan man akum kumpormi ti mapampanunot mo nga aramidan? Apay ko mga aramidak ti kayat mo. Kat Facebook ko mat dayjay. Natangsit ka ah. Saan aga po tagul ulimak ni manang mo? Kat kastamat yung ta aramidam. Kita am ti mapaspasamak iti biyag tayo ita. Da tayo ta agrigrigat. Isuda a pirpirjam ti mayat ti biyag na. Nagapa kayo kanumad kin nila kay Mau. Wan ata nagadumot ti ibagbaga dayjay arande. Agmamalas kami kanuga po iti ugali. Ay wun, nakitak ti impos mo iti Facebook. Dakas ti kasjay kaanakan. Ay nawaw. Siyak pay gaya man ti dakas ita antay.
Agpakumbaba ka ngamin kaanakan. Naglawag asikat ti ayan tibid daw. Anya? Kita kat agraman asawam kontraan nakamutan. Jak amo no anyat naknakanday di atao ante. Masiksikuran lakit di dayjay iti aramidom. Ipadas mo ti agpakumbaba ken kontrolem tingiwat mo. Di ka agbalin at arabita tapno maliklikan ti apa. Naa? Ipadas mo nga aramiden ti imbaga kaanakan. Tapno malaganan kamutlaeng. Kunak tumet. Si kaday tama ng Monica. Dolores, Ni manang met. Di nakadi mailasen. kimutong kamot ngaming. Gagangay na amanang. Gagangay ti kanayon ama is-stress. Sa dino tinagkapwam ngay. Kinasaritak ti anak ti kumarek. Agaplayak kumaababaunan da. Ngamadang maggaya man na alada. Agsapsapol ka iti pagtrabahwam? Wan manang. Tapno adagastusan dagiti anak ko. Agsapsapol kami ken lakay ko iti babaunan, ading ko. Ken kasapulan ni lakay ko ti agtrabaho iti poultry farm me. No awan pa'y naalayaw. Da kami latan ti alaan nyo manang. Amangan mo't no. Awan pagdanagan nyo. Ta sa anak nga agreklamo manang. Talaga laang akasapulan mi ti trabaho ita. Mala, sumurot ka pengarod kada kami tamang restaurant tayo. Ituloy tayo ti agsasarita kalpasan ti panangan tayo. Kumusta ngay? Naka-apply ka kadimatlaag? Saan lakay? Adda kanumot na alada. Nay, kasano nga rudin day tangay? Ngam nakasaritak da manong Arnold kini manang Monica itay. Ay nawa, amangan mo't no inapam manen ida. Saan lakay? Naibaga ni manang ano kayat takano kat agtrabaho ta adwa iti ayanda. Adda gayam poultry farm da. Agpaisaw, bakit? Wan lakay. Kaano nga rod amang rugita ngay? Mapantay iti ayanda inton bigat, ta isuro da ti aramiden ta. Okay, masapat ang rod inton bigat. Saan tan asayangan da ito agundaway, bakit? Agyaman kami iti naimas a merienda manang Monica. Awan anyaman na, ading ko. Kaya't kumatlaan nga alaan da iti agundaway, tapno akid daw iti pamakawan keng ka manang. Pasensya kan akadag iti dakas anay isawsawang ko. Awan kanyak day jayan. Napakawan na kun manang. Wen, nabayag mo tunday jay. Tinapatag kat naka-amiris ka. Agyaman aklaunay amanang. Agyaman ak tauray dakasak idi kat inikan na kami kinilakay ko iti trabaho. Aggagat kayo mat ngamin. Tapno mapasaya at yu ti biyagyo. Kan tapno maipaayo dagiti masapsapol dagiti anak yo. Wan manang, kasta ti aramiden mi. Ay nawaw! Kas parentes, responsibilidad tayo nga ipaay ti masapsapol dagiti anak tayo. Iso nga agagat tayo kuma. Saan lang ati mangnamnama iti tulong ti kabagyan tayo ti aramiden tayo. Agagat tayo kitdi, tapno ag progreso ti biag tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.